raio non bene ragazzi sono i faii forti e benvenuti in questo nuovo video su gta 5 oggi vi ho portato 3 nuovissime mod e se divertiremo una cifra allora la prima mod vorrei spiegare però tanto sapete che può finire che cazzeggiamo quindi questo è so cazzeggio mod Perché appunto Così Halfway Comunque c'è un marshmallow Buon appetito Vedete La luna Allora Prima mod Ci serve la pistola Execution Execution Weapon Get a weapon Prendiamo la pistola Ho preso travel Perché è più cattivo Anche se Aspetta Questa la devi fare E Franklin È più gangsta Oh bello Frank Ok Ok Franklin Ci abbiamo Ok Vestito Appunto per giustiziare Una persona Perché tutti gli assassini Si vestono Come Franklin Ci mettiamo La pistola Premiamo G No Levati Ancora questa cosa del poliziotto L'ho levata Che coglione No Mi ha rimesso Michael Mannaggia la Peppa Peppa Pig Allora Player Skincharger Franklin Oh no Oddio Penso che ci aveva dato Un Franklin normale Per una volta Appunto No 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 Non dovete scappare Eh scusate Ci devo un attimo Via Perché devi stare Tipo troppo Oh State fermo Testa di cazzo No È morto Oddio Se muori pure te T'ammazzo T'ammazzo a prescindere Però se li muori Eh alzati Cristo santo Ti ho sparato su un ginocchio Mica Ti ho sparato al cuore Uffa Comunque C'ho la fast run Cioè che corre più veloce Che cazzo di maglietta C'è Per quello quindi Vedete che va 200 all'ora Oh Sceni dalla macchina Mazzacaruccia la macchina A proposito Dai Alzate No no Non entrare Dentro la macchina Mannaggia la puttana Ecco Te poi scende Ok Devi scendere Scusate rega Ma è È difficile Di attivare sta mod Non è proprio facile Alzati Non scappare Non Non puoi attivarla Se scappa Ci Ci devo sparare Su una gamba Però Aspetta Le famose Vediamo una stecca Intanto No Oh Te non ti muove Mannaggia Devi sta fermo Dritto per dritto Aspettate Dobbiamo stare da dietro No dai Se ne accorto Che c'ho un'arma Puttana Ne vamo se la dole Allora Preparo le dita Sette Quale cazzo è la Era sei Fa un culo Mi devo ricordare sei eh Rega scusate Sono deficiente Non ce la faccia Ti va Ha buttato il caffè per terra Ecco Questo qua Perfetto La nostra vittima perfetta Sta pure affumato Stoppimenti Stai fumando Ma se ne vanno tutti Ma che Magari Non lo so Oh Oh devi venire qua Sette gli stazzi Ah raga Aspettate Fatemi mettere la polizia Così io faccio un poliziotto Se no Non ce la farò mai Mi giuro Non ci riesco Poliziotti Eh Una stella Sto a far panico Mazza Ho presa la macchina Me dicono Oddio Guardate Che azzurro Ho presi Vai Prendo il camion No Ho preso la macchina Davanti No L'ho lisciato Eccoli Arrivano i poliziotti Da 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 Sto qui Sto qui Sto qui Fermi No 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 Cazzo L'immortalità Cazzo L'immortalità Cozzo L'immortalità Mi sono scordato Che cazzo gli è successa la grapia? Non se so Vabbè skin changer Rimettiamo Il nostro caro Franklin 96 Oh no Le armi Mannaggia la peppa Sei Giustizia Ti prego Ti prego Mi giuro che il tasto è giusto Ecco Mazza che volo che ha fatto Raga basta Non ci provo più perché non ci riesco Se ci ripro E questa è l'executio E' una stronzata Ci ho messo nulla per far sta stronzata Pensate un po' La seconda E' molto ma molto figa Però dobbiamo sponare Airport field Poi togliamo Adesso possiamo togliere la polizia Ok Ok Ci serve Come veicolo Il laser Dunque seriamente ragazzi Non so perché Mo si vede così Non so dopo Se renderizzo il video Se si vedrà come adesso Ma è tipo troppo strano Aspettate Provo a cambiare Il tempo Così Ah Mo si che va meglio Ok Allora V Qui Allora in pratica Se me arse è meglio In pratica Questa mod Diciamo Fatemi stabilizzare Io non mi ricordo mai Su pc come si chiudono i carelli De sotto E le ruote Dobbiamo premere Due Per aprire Il box sotto Con uno E poi Space Lanciamo le Le bombe Oh mio dio Sto lanciando finestre Che stavo lanciando Ma sto lasciando Sto lasciando finestre Guardate che spettacolo Si però Ah Le capo vi spiego In pratica Mi viene a essere L'altra mod Però se io rimetto L'altra Ok Ok Ah è l'altra mod Scusate Vabbè ve l'ho spoilerata L'ultima mod È la domino Eh Si adesso si deve Ok Allora però aspettate Dobbiamo far bene questa qua Perché voglio farla tipo In città Però Mi sa che non posso Togliere la visuale Da sotto l'aereo Va bene anche con il cuban O cuban o laser Per adesso Poi non so gli altri aerei Come Se funzionano Comunque E non so se posso Togliere la visuale Che pia da sotto Che Diciamo Un perdito al culo Allora abbiamo aperto Il carello Ah oddio Oddio no Alzati in volo Che cazzo Ho bombardato la spia Togliti Esci da qua No raga Stavo un attimo A vedere i tasti sotto Perché non È la prima volta Li uso in live Con voi Perché Regà Non male Prevalarlo Lo sapete Infatti per questo Che non vi esca A fare un cazzo Perché sono una pippa Oh Vi prego ragazzi Non mi dite Che sono una pippa È la verità Fede E io magno Allora Vediamo un attimo Avremo il carello Ah Aspettate un attimo Ci stanno ancora Quelle finestre di merda Non mi toglie La visuale Ehi Aspettate che Aiuto Aspettate Famosi Teleport Airport Feed Ma non Sull'aereo Ma Oh raga Riesce a far Bugga tutte È impressionante Riesce a far Bugga tutte le mod Ve giuro Non so come faccio Cioè Raga Non si muove Player Proviamo così Non viene la polizia Fix player Insomma L'hai pizzato Allora ragazzi Ho riuscito a farla Bugga Non mi spiegate come Cioè Aspettate Stiamo in dire No col cazzo Raga Non è possibile Perché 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 faccio Le mod Benvenuti in GTA 6 Il nuovo personaggio È un aereo Aspettate Se facevo il pesce Fuori dall'acqua Dovrebbe morire Teoricamente Proviamo Delfino Beh No Il cazzo di Delfino Adesso è pure immortale Vabbè Facciamo semplicemente Partita Carica Partita Autosalvataggio 100% Scaricato da internet Il cazzo C'è la fase No a far 100% No perché Già l'avevo finito Play 4 No su Play 4 Non l'ho finito S'ha venuto Stronzato Quindi ho detto Mazza quanto è fregna Questo Ciao Sascha Ciao Che cosa è che guardate Lo stemma Sembra tipo un culo Dentro Mezza noce di cocco E dentro C'è sta tipo La La banana C'ha la banana Nel culo Stronzate che dico Ciao Bello Mo metto al commentare Bene ragazzi Benvenuti in questo Nuovo commentare Oggi Assisteremo Agli screenshot Di gt Ah ok Allora Player Scusate Ma c'avevo troppa fame C'è ragione Potevo mangiare prima Franklin Finalmente È normale Chars Spawner Ci rimettiamo Il jet Allora Come ragazzi Si chiamava Superato Assolutamente Sì Niki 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 Nailer Kuban Laser Major Laser Work is Fire Fede Anche il karaoke Adesso fa in diretta Dai Che volevamo Che volevamo Far bombardamento Che facevamo La mod Der domino Che ce l'hiamo Spolerato A merda Io la disattivo Perché Non si sa mai Allora Apriamo prima Il volo Ok Adesso Abbiamo preso Il volo Apriamo Ok Io sto controllando Che tutto funziona Ok Arriva E ho capito Oh che cazzo sta Ho capito Che è che fa Bagga tutto E sta cazzo Di cinematic In pratica Avete visto Eppure Ho espulso Franklin E mo Ho capito Non devo premere 5 E mo lo premo Sono sicuro Ah scusate Non avevo capito Vabbè Mo taglierò il pezzo In cui Ricario un'altra volta Perché se no Lo ammazziamo Tagli raga Se becciamo tra poco Che finalmente Abbiamo capito Sta cazzo di mod Il live con voi Rieccoci Ah Mi si era in alto Mi sono sniffato Un marshmallow Allora F4 Player Teleport Airport Field Oh Mo Sce dove Mo riusci Tata Tata Vai più veloce Più veloce Mazza Questa è il massimo Dalla velocità Fé Sto tornando troppo Anzi Lo sapevo io Eccolo qua Il nostro Major Laser Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Iiii Vai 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 Ok Allora Apriamo Il coso Lancia il bong Ok Ok perfetto Vediamo se esplodono pure Ok Esplodono pure Oh oh Io mi chiedo Certe volte Sono deficiente No Questo è il bello Dei miei video Che faccio in live Perché Faccio Ste stronzate Come dire Sei un coglione Ma che Merda è Invece So questa La cosa Bella Cazzo Vabbè Questa Lasciamo alla fine Che se Mo stavo a far Video di un'ora No Non lo so In realtà Perché Non ho messo Il pronomero Allora Teleport No Stai Dove Dove sta La spiaggia Non c'è La spiaggia Che cazzo È Disen Island Vabbè No Non mi volevo Deve Trasportare qua Jet Sam Vabbè Famo qua No Non mi piace Qua Famo pure Questa All'aeroporto Ho capito Almeno così Dopo ripartimo Da là Allora L'ultima mod È quella Del cazzo Di domino Sì In barb Gate In pratica Faccio vedere Allora Ciao No però Sono troppo Grandi Questo Cazzo Praticamente È domino Cioè Non c'è Da spiegare Prendete domino Però Non so se Questi riesco A far cadere Perché Mi sembra Un po' Infatti Devo farmi Mettere un'altra Cosa No Queste Tastiera Mo se Scari Già C'ho Le batterie Scari Che Mannaggia Alla Miseria Mettiamo Swinboard Che dovrebbero Essere Quelle Piccole Ok Perfetto Allora Adesso Schiamo De Ecco Come cazzo Faccio A tornare indietro Facciamo una T Bella Grossa Vaffanculo De Ok Questa T Non si può fare Ve lo schiedete Per forti Ma non si può fare Non si può fare Però aspettate Prima con l'aereo Ha funzionato Vediamo Se funziona Anche con la macchia Con la moto Facciamo Invece Ah no Aspetta C'è l'adder Ho letto Adder Dove cazzo Ho letto Eccola Proviamo Con la Adder Così Facciamo Una cosa Lunghissima E poi Buttiamo Tutto giù Ok Si funziona Perfetto Questo è Qualcosa Di epico No E' troppo Lungo Sto Se ti Vuoi Ok Siamo Pronti Mazza Ho buttato Giù Medio Mazza Ho buttato Giù Medio E vabbè Perché Rilascia Che cazzo È De legno Questo Ma Mi Sono diventate Durissime Perché Sono diventate Così Ah Vabbè Vabbè Però Ma che Cazzo Succede Così Non c'è Gusto Aspettate Lo faccio Con Michael Così Dovrebbero Stare Più Vicine Eh In effetti Vedete La distanza È minore Almeno Così Butta Molte Giù Non so Perché sto Facendo Questo rumore Fastidiosissimo Ma lo Continuo A fare Non è Veramente Il culo Basta Ok Vai No Sei Serio Mo So Così Vicine Che Non Possono Casca Oh Oh Ce l'abbiamo Fatta A fare Un domino Come Cristo Comanda Vai Ma Ma Fa Culo C'è Rica Basta Io odio Il domino È bello Il lancio Granio Non Lancio Vaffanculo Il domino E invece Sta andando E invece Si è fermato Capito Regà Tocca Far così Ma che Cazzo Sta a fare Sta a suonare La chitarra Tutti I bag Oggi Regà No No Ho baggato Pure Ma L'ho Buggato Oddio Non ce la posso Fa oggi Regà Oggi Non ce la posso Fa Se sta Grattata Pazza Quest'altro Vediamo invece Trevor Che fa No Regà Io non ce Credo Non è Posso Trevor Tutto Magro Weapon Get Weapon Eh pure Lui Si sta Grattata Dai Regà Ma porca Troia Ma che ho Fatto Ti ho Sbagliato Oggi Oddio Che Fingata È Bellissimo Aspettate Aspettate Fatemelo Stacazzo Di polizia Che bello Che non riesci A buttare Le cose In giro Si è Buggata Pure La polizia Nel giro Che era Figa Quella Del domino Perché Vabbè Figa Puttavi Tutto Uno giù E cadavano Tutti Non è che C'era Niente In speciale C'era Caruccia Come idea Però I bunker Sono belli Sono troppo Belli Allora Aspettate Mi giro Se ci riesco A bombardare Tutti Come Deve Tutto Che cazzo Di domino Che non riesco A fargli cadere Soltanto Io Non ci riesco Sali Su sto cazzo Di aereo Di jet Dai Mi ti diamo Fuoco Con il motore Allora Se Rifaccio Buggare Il sistema Mi ammazzo Allora Apriamo È aperto Si Non capisco Oh Porca Troia Mi so scordato Di disattivare Le cazzo Di Tavolette Di merda Oh Ok Anche Le bombe Sono Buggate Ma vabbè Ce ne faremo Una ragione Mo se Pidiamo Da soli Ok Stavolta Mi ha fatto Togli La Tu Go Aim Assist Oh Guida da solo Io non ce la faccio Ok Autoguida Che bella L'autoguida C'è la riga Mi sono persa Una ruota Si ma Dobbiamo Abbassarci Di vuota Non va bene Così Troppo alto Andiamo al cazzo Autopiloto Di merda Non mi fa più Togliere L'autopiloto Vabbè Ecco Ecco Siamo abbastanza Vicini adesso Ho chiuso Per sbaglio Beh Fai Cazzo Di bombe Che se no Crepamo Sta laccando Regà Non ce la posso fare Vabbè L'avete capita Più o meno La Le giro Le cose Cioè Immaginate Regà È L'una e mezza Capite Ma vi prego Io Cioè Potrei continuare Tra ora Però non ci riesco Le giro Sono proprio Le dico Sono un biffa Non so Qui del genere Ma lo sapete Che io Io sul gta Sul pc Non li so Guida In genere Quindi ragazzi Per questo Cazzeggio Mod è tutto Più che così Potete Averce Bug Tre moddi Di cui Una mi fa Sbloccare L'altra Non casca È la prima È la prima Non ora Per attivarla Per sostegno Morale Capitemi All'una e mezza È una Bottatura Quindi Se il video È piaciuto Lasciate un piace Se volete Iscrivervi al canale Se volete Condividete il video Io vi aspetto E Scrivetemi Altre modde Se non condividete Il video Vi vengo a cercare Con il jet Sì Manco riesco Ad accendere In GTA Per sanare A che bordello Faccio Ciao ragazzi